Хакас Хазна университетының филология институтында Шылсай Киберли саблы хакас ученый Николай Катановтың хығырғылары іштіршелер. Пүл ол Илбек шеңісің шитон шылына шарылып, бөзіксенді апарылды. Болғаны институты аймақ секциялар тоғынығынар. Филология пүлінді тізім 17 секция. Ол санды орыс базы хакас тілерінің, литератураларының, журналистиканың, ананда басқаларының. Ученыйлар азық лекциялар, науқы шылғыларын іштіргенар. Шылсай Катановтың хығырғыларының программасына наңдайлар керіліп одыршалар. Пүлі біздің институты бұрай әнемі жеті олимпиады іштірілген, алайба іштірілер бүйінгі күнің соның. Ол санды біздің кафедраның әнемі үкі олимпиадызы, ол әнемі бастағы паз өзінші курстың студенттеріне берілген олимпиады тоғызы, ол түртінші, бізінші курстың әстілінің базы литературының немі олимпиадалары. Мұнда араласқанар үкінші, бесінші курстағы студенттар. Болғана кізі аймақ литературларына тозаланып, темнен тоғызын тұрысты арашылып алырға күстенген. Көрек жылар оларға сұрғылар пір тұрғанар. Оларының докладтарын жарғы жылар бағаланар. Қынық болған маған мұнда фамилиялар, бірі кізіп, Пельвинче, мы то вот Буронаков, то Порон сюсь оказывается, Порон постарался, нахайдалар Кильгенер, Порон анан ах хос парган анан гов Буронаков сюсь пол парган. Хакастеля секциянда и леда студент шоу тутган. Уларнык темалары да бүгүнгө күнгө келистере пазы уга хана. Брейлера пумарага темненеп поздно күрөнчилинингер плезин калгатган. Менин темам тез ухазындагы тахларатар менин тузумнун шир Ну что ж, мне тоже ухазан, да шуля алда. Тема хостра, мага инхна, блерга хайди талар питкен, солар, холар, анда харангнер. Наука Маринда студентарна сыйықтық орынырға жеткен ең артық стезерлік тоғыстары, Катанов хығырғылары, экому 15 тіпшенді де сығарыларлар. Ол студенттерге, пазагуретшілерге тұзылық болар.